Doctor Biak Lun si i kan zaten zabengnak thawn lungawi sopar ten kan hmuak tlang pei. Hallelujah. Tusun tuni ah duhdawtmi kawhhran fale tete, u le nau nan zate, Bawipa Jesuh min cibai lo buk hngai si. Kan dum lam kum 17 ah khan hinah ka rak um zo i ka tlawng i keimah kha cun dam loin harsatnak ka tong i tuni tiangah hin tu cu Pathian damnak a pek vivo i tusun tuni hi ka hmaisabik dinnak a si. Kawlram khalah thu ka sim lo, thla ka ca ka cam lo, ka lung a hlo. Asinain Bawipa nih damnak a pek vivo i tusun tuni ka hmaisabik pulpit dinnak kum 2 sungah a voikhatnak a si. Amen. Bawipa thangṭhat um ko seh. Damnak caan dang i petu Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Kawhhran khal seh, mipi khal seh, nan umnak tinkim ah thla in camsak ti ka theih ruang Bawipa ka hmin ka thangṭhat. Kawlram khal in thla in camsak i kan fehnak tinkim thla in camsak i kanmah le kanmah ka theih awk lo khal le dunglam thlacamnak cu Bawipa na ngai i tusun tuni a kei damnak in pek ruangah ka lungawi. Ka minung lam in cun ka ra thei ding ka zum lo. Asinain Pathian zaangfahnak in himi ka fapa innsang neihnak dingah mingla puai timi si ṭhitumnak puai sunglawi takin kan neihnak dingah tiah kan ra ding ten ti kan nu nih in sawm i, kan nu nih ka ti tikah cun feh ding ka hrap hre zet, ka hrap hre zet. Ziangah ti le innsung innleng um men ka si, rawl ei men men fang ka si, ka nunnak ah ziangtin mi thilrit ka si ve maw tin ka ruat aw. Sinain hinah ka thlen tikah keimah ruah ve ka si lo. Ka fate pawl an ra, an dam, kawhhran dam, mi ka lo tong hngai tikah nan zaten nau upa ti lo. Kawhhran dam tikah kei tla ka thinlung a dam cih. Curuangah cun thusimnak dingah lungawinak thu simi ka sungah hin a hlo ciami pawl tla kha a karh ciammam sal, a nung sal si. Ziang ruangah ti le cumi Pa Pathian ruangah kan dam i kan nung kan cangvai si ti hi tusun tuni ah kan thei ruangah ka lungawi si. Tusun tuni ah cun hi tiakin thutangsa simnak dingah ka tim lo ding, kei cu Bible ka siar dingah tam ding. I cheksal, nannih zaangfahnak in rak ngaidam uhla in theithiam hram uh. Hi ka khawmnak, thusimnak ka nei hlanah hlasaknak malte kan nei ta ding. Ka fanu kha tusun tuni ah fanu Lydia te le rualpi na kan nu te thawn, kan nu tla hlasak dah lo si, hlasak thiam zet si maw? A aw nan ngai dah lo ding, tu ka sak ding, tu cu keimah tla ka sak ding. He, cu Kawl ṭong a si, a let ka ṭul lem lo ding. Ṭha ten rak ngai la, a thei lo pawl tla hriat lo ṭong ngai men uh. ကျွန်တော် ဆုံးလင်တာသူသိတယ်။ ကျွန်တော် တတ်နိုင်တာသူသိတယ်။ ကျွန်တော် အားနည်းမှန်းသူလည်းသိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော့်ကို ရှိတိုင်း လက်ခံတယ်။ ကျွန်တော် ဖြစ်များမှန်းသူသိတယ်။ ကျွန်တော် ဖြစ်မြတ်မှန်းသူသိတယ်။ ကျွန်တော် ဟန်ဆောင်တာသူသိတယ်။ ကျွန်တော် ကောင်းလွန်းလို့မဟုတ်ပါ။ မကောင်းသော်လည်း ချစ်တစ်ခုတည်းနဲ့ သူလည်း ကျွန်တော့်ကို ရွေးနှုတ်တယ်။ သင် ဘယ်လို ပုံစံ ဘယ်လို အချို့မျိုးမျိုး ရှိသော်လည်း ယေရှုက သင့်ကို ရှိတိုင်း လက်ခံတယ်။ ရှိတဲ့ရက်က ခေါ်လိုက်ပါ။ သင့် ခေါ်သံကို လွတ်မသွားပါ။ ဝိညာဉ်တော် မစခြင်းနဲ့ လွှမ်းခြုံပါ။ ရောက်တဲ့ရက်က လည်း ပြန်ပါ။ ရှိကို ရှိတိုင်း တိုးဝင်ပါ။ ယေရှုဘုရား ခင်မေတ္တာနဲ့ နိုင်ယူပါ။ ယေရှုဘုရား ခင်မေတ္တာနဲ့ နိုင်ယူပါ။ Kei kim lo ti ka thei. Ka tuah sualmi ka tuah ti hmuah khal na thei. Kei ka thazaang a mal ti khal na thei. Asinain na sinak vekin, ka sinak vekin i pom. Kei cu misual ka si ngaingai, ka sual tuk. Ka titer awknak khal i ngaithiam aw. Kei ka ṭhat ruangah khal a si lo. Ka ṭhat lonak khal a si lo. I duhdawtnak lawngin amah in i rundam. Pianzia sizia a phunphun in ka si hmanah Jesuh na sinak vekin i pom ih i cohlang. Na umnak hmun in ko mai awla Jesuh kha ko aw, thlarau thuamnak thawn a lo bawm ding, a lo khuh ding. Na tlennak hmun in, na thlennak hmun in kir sal awla na sinak vekin tu lut mai aw. Jesuh a duhdawttu nangmah hrangah na nunnak neihter aw, ti si. Curuangah cun tusun tuni ah himi hla kan siarmi vekin kan thinlung hi kilveng in Pathian thu kan umnak dingah Pathian in thluasuah pek hram seh. Mizan, zanvarte ka buai, thuthang sim ding ti hi keimah lam in cun ka ring nain ka lung a hlo cu. Ka ngan rero tum nain ngan thiam lo. Ziang khal le ka ngan ding ka ti, ka fale pawl in in bawm ih, sinain ka nupi bawm ta ka duh lo, keimah bawm, keimah rori in khan ka fale bawm ta ṭul hlah seh, keimah ka hmaisa bik ca ngannak seh ka ti, cahmai hmai khat ca ka ngan. Himi hi Pathian zaangfahnak a si. Ka ngan ciami ta ka siar ding, ka siar thiam lo khal i zaang ngaithiam uhla. Tusun tuni ka sim duhmi cu, Guard your heart. Na thinlung kilveng aw, ti si. Guard your heart. Himi ka thinlung ah a caam ringringmi si. Ka sim thei lomi, ka ṭong thei lo nain ka thinlung kilven ding a ṭul timi khi nunau upa fate kan zaten ro sung vel ding kan ihnak dingah guard your heart ti minung pumpak in kan ṭul bikmi cu tusun ti ka sim ding. Proverb 4 a fate 23nak ah, "Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it." Cumi sung a luang a ti ruangah cun a hleice in na thinlung kha kilkhawl awla, ziangahtile a sung ihsin zeizongza cu a suak a si. Na sung ihsin zeizongza suak. Curuangah cun himi hi tusun tu nih thinlung kilven kan ṭul. Cule pahnihnak ah Jeremiah 17:9nak ah hinah hin kan rak ngan zo i, Bible siarnak tunah khan kan nei zo ruangah Jeremiah 19 cunah khan milai ih thinlung cu zoso a theithiam ding? Ziangdang hnakin mibum hmang bik a si. Damter dingah a har zet, a natnak a besia tuk. Minung thinlung umdan a sia zet a ti ruangah cun na nunnak ziangvek a si, ka nunnak ziangvek a si ti kha himi in kan check ding. A 10nak ah, keimah Bawipa in milai thinlung cu ka hmu ih a sunglam thil ka hniksak. Mi kip an nuncan dan in ka zoh ih an tuahmi vekin ka tuah, ka rul ve a si, a ti. Curuangah thinlung zohtu Bawipa hmaiah nang teh ziangtin na um? Tusun tu ni ah ziangtin kan um timi kha tusun tu check fel ding ka duh. Thinlung ti kan ti tikah kan pianthar hlan thinlung phunkhat. A pahnihnak ah kan pianthar hnu thinlung phunkhat. Cumi a tawk lo. Mi piangthar kan si hnuah a pathumnak ah piangthar tisa mi le thlarau mi ti kan um. Kan rundamnak hlo lo. Sinan tisa nung in kan nung. Cumi kha tusun tu nih rel ka duh. Cule palinak ah thlarau nun nung uhsi. Thlarau kan nung lo a si ahcun kan thi ding. Curuangah tusun tu ni ah himi hi rel ka duh, palin rel ka duh. Piantharnak thinlung put, pianthar hlan thinlung put timi kan rel tikah rel ding ziangtal um lo. Ka nupi hi na mi amah sun nan thei ding. Ka fale sun an thei ko ding. Ziangvek kan si timi cu kan pianthar hlan cun ziangvek ka um ti cu an thei thluh ding ruangah cumi kha tampi in rel ṭul lo. Ziangahtile Pathian kan thei lem lo. Kan thei khal le ziang kan ti pei. Numnak men kan um, a hmin men lawng kan um. A hmin men Khrihfa kan si. Gospel tla kan feh ve, kan a ṭha ko. Asinain kan tetti khan dingmi kan hmurka tu zing ih Sunday kan vekin kan sung ihsin cerhtu ziang um lo. Gospel kan feh, kan tlung sal. Ziangtin lo ei khan ti in ti tikah gospel kan feh lai ahcun, tu cu kan nuam zet nasa, rawl thawthaw in pek. Hla tla kan nuam zet. Ne ti bik cu arpi kawn sang kut ke lo lam cang rel rel tuan tin kan cem ti kan, tetti kan khan. Cucu mi an lungawi ciamco cu ziang ruangah ti le kan bang ruangah si. Kawhhran kha seh, kanmah kha seh, a tetti khan tuk ah kan zate mithi kan si ruangah mithi thu kan rel, cumi kan lungawi men si. Asinain pianthar hnu thinlung ahcun, pianthar hnu thinlung, mi zokhal seh, Jesuh Khrih sung um ahcun thil sersiam thar a si. Jesuh sin kan um ahcun mithar kan si. Thil hlun hmuahhmuah cu a hlo thluh, ngaihnik, thil ziangkim a thar ah a cang zo. Ngaihnik, thil ziangkim thar a cang zo. Zu in mi, kuak fawm mi, nunnak neh thei lo mi kan nunnak hi tusun tu ni ah kan pianthar tikah ziangte um ti cu kan nun danglam cu thlarau ih kan piangthar ruangah khan kan nunnak khan danglamnak a nei. Voikhat cu zu ka ri, ka zu ret ding, zu ka ri ret ding tiah khan zu hmun ah ka feh. A Asinain keimah cu piangthar ka si, zuhmun ka feh tikah, ka feh lai fangah khan ka kut ka zoh. Keimah kut a si nawn lo. Mani kut a si nawn lo. Atu timi ah keimah kut hi ka nei nawn lo. Bawipa nei zo. Hallelujah! Bawipa nei zo. 1979 December 10 zing ihsin tusun tuni tiang Bawipa cu i nei sak zo. Bawipa nei zo ruangah zu kaih dingnak khan Bible kaihnak a cang. Mi bengnak ding, fate pawl na dingnak khan thluasuah pek ning dingah mi kut, thluasuah pek ning kut a cang. Thlacamnak kut a cang. Kan ti thei lomi zu, kuak, kunya tivek, bing tivek pawl, kan neh thei lomi pawl a zaten Bawipa neh sak. Hallelujah! Ziang ruangah cumi cu ka sim thei ti le ka nun danglamnak in pek ruangah a si. Piantharnak timi cu thinlung damlam. Zohhnik uh, a thil thar ah cang zo, thil hlun maw a hlo i thil a cang zo timi si kan nunnak kan nei. Piangthar hlim thla timi cu kan nunnak lungawi zetin tetti kan khan. Tetti kan khan i Baptist biakinn khal seh, hmun a tinkim ah tetti kan khan rero. Pastor Tial Dum in tetti khan ding in ti. Zutama mani simi, zutama cu biakinn tetti khan ding cu ol lo. Asinain tetti khan a hiar in ka hiar. Thla hnih thla thum sung kha Pathian thusim ah cutin kan um i inn le lo khal ziang ṭuat lo. Cun Pathian thu ah khan a ril a rawng ti a hal ruangah cun cucun kan rak um. Asinain a rei deuhdeuh tikah cun cumi piantharnak timi cu tisa na run neh. Tisa piangthar, piangthar ti ve si, sinan tisa mi a si. Tisa mi le thlarau mi cu a do ringring tiah Bible a sim. Rom 5 seh 6, 7, 8 tiang khal hi an kan share vivo tikah thlarau thuhla lo ahcun tusun cu tisa an do, an do aw. Curuangah cun kan pianthar hnu ahcun kan nunnak ah kan tuk, kan tuk, kan tuk kan ti khal le knock out kan si lo. Knock down timi si. Knock down timi le knock out timi cu nan thei ti aw. Nan zaten boxing an thong tikah, boxing an thong, an thong i pakhat pa nih ṭha ten kha thongmi cu a tho thei lo sal tikah cun voi khat voi hnih tiang an siar i voi sia vet tiang a um tikah cun a nunnak kha a tho thei lo si cun knock out si. Asinain knock down timi cu an siar, an siar tikah amah kha a dang, a tho sal i khimi kha a nung sal. Curuangah cun kawhhran mipi cu kan piangtharmi pawl cu tisa nan nung khal le Pathian a um tho sal dingah knock down tuahmi kan si. Tusun tu nih tho sal ding tuahmi kan si. Bawipa Pathian in tho sal dingah in duh. Hosea chungah ziang a ti, "Ra uh, kir tlang uh sih," ti. Falam ah crusade kan tuah i ziang a talu ziang kan tar ding te ka thei lo. Zarh khat sung kan ruat kan thei lo. Zarh hnih sung kan ruat kan thei lo. Kawhhran kan ruat kan thei lo. Asinain Pathian zaangfahnak in ca rek in ca ka ngah i ca ka siar i cumi ca ka siar i ka phuan ve ten ziang ka hmu ti le, "Let us return unto the Lord," timi kha ka hmu i cumi cu kan crusade calupi a cang a si. Calupi ah, "Ra uh, kir tlang uh sih," ti. "Bawipa hnen kir tlang uh sih," timi kha tusun tu ni ah zo pawl an si. Piangthar lo pawl cu kir tlang an thei, an nei lo. Tusun tu ni ah zo se kir sal ding. Piangthar cia pawl, tisa a tumi pawl, leilung tlun kan nunnak ah Pathian tu i kan nun theinak dingah kir tlang uh sih timi kha ka sawm duh. Tusun tu ni ah kan thiamdahnak cu kan zoh sal tikah James i cakuat hi tusun kan rel ding. James cakuat hi a tampi si lo. Leilung tlun i hmun in tinkim ah zumtu mi pawl nundan, umdan, ziangtin um ding timi, nu le pa sinak ah, zumnak ah, cun fala tlangval ah kan nunnak ah si ding hmuahhmuah ta injury cumi sungah khan James in cun lei hi a sim a si. Lei thawn thu a sim. Minung tampi kan nunnak ah lei in ziangtluk zonzaihnak in pek ti ruangah cun himi hi ka sim duh. Ziangahtile himi James in hi lei in hman ṭhat lo le zumtu mi pawl kan Bawipa hmin kan siatter ding ruangah cun lei hi kan kilhim a ṭul ti a ve. Kan thinlung kilhim vekin kan thinlung kan kilhim hnu ahcun kan lei tla kan kilhim a thei ding. Hinah Peter kuat khat khanpi 3 a fate 10 hi. Ziangahtile nunnak a duhtu cu thil ṭha lo ihsin a lei sup sehla, hrokhrolnak tong lo dingin a hmur sup seh a ti. Hmur sup a har zet. Lei sup a har zet. Lei timi zohman in a neh lo. James khanpi 3 sung kan siar sal tikah ziang kan hmu ti le James in lei a thupit dan hi tusun tu ni ah in sim duhmi a si. James cakuat khanpi 3. Hman kan siar ta pei. Ka u le ka nau tla, thuṭhennak nasa sawn kan co ding ti thei dingin mi tampi cu zirhtu va si hlah uh. Ziangahtile thil tampi ah kan zate in thil kan ti sual ṭheu a si. Zokhal ṭongkam ah thil sual lo a si ahcun cumi pa cu mifim, mi famkim, a taksa pumpi khal kaihhrem in tu theitu a si. Ngaihnik, kan thu awi in a thei, kan thu awi theinak dingah rangka kha a ka khar in kan barh, ka khar in kan barh. Cucun taksa pum cu kan hel, a taksa pum cu kan hel ṭheu. Rang khi a cahnak khui a um. A cahnak khi khui a um ti le cun a hngawng a um. A hngawng a um. Cumi cu a ka kan khat tikah cun kan duhduh kan hruai thei. Rang khi cozah ṭuan kan lai ah, hna kan ṭuan lai ah rang kan to i khual kan tlawng. Ka bawi le pawl khual tlawng, rang to kan ter i zohman an ngam lo cu vanṭhatnak kei ka ngah ngelcel. Rang kan to. Hmun i tin ka tan pik tan ciamco. Cutikah cun kei in rang ka khar i ka feh tikah cun rang kei ti kan dir tikah a cak deuhdeuh. A cak deuh. Ziangtin ka cawl thei nawn lo. Cutikah rang a ziang tuah ti cun a rang ka khar kha tangah ka thlak i khatlam ka ti, khatlam ka dir tikah rang kha hmailam feh thei nawn lo. A cang thei lo. Curuangah cun tusun tu ni ah a fate zetmi rang ka khar in rang kha a neh thei. Cuih minung pumpi kan tum zet ko nain kan lei hi tusun tu ni ah zohman kan neh thei lo. Kan ha, kan ka le kan lei piahnak tam zet. Kan ha timi cu kan lei keu ṭheu kan nai zet ti aw. Curuangah ci sa thawng hlei in tua phet sanya, special tua phet sanya ti um. Asinain kan lei a dam lo tikah cun tua lei sanya timi a thuku um lo. Kan lei cu a thuku tin tuah thei si lo. Curuang kan lei tuahtu cu, kan lei kilvengtu cu kan thinlung ah a um i kan lei a hertertu kan thinlung i kan kilven ṭul si. Lei specialty um dah lo. Ha specialty um a ṭha ṭha. Asinan tusun tu ni ah lei specialty cu Bawi Jesuh lawng um a si. Ngaihnik, lawng pawl khal khi zohhnik uh. An tum zetzet nain thlisia na zet a ra na, nan, thlisia na zet in a hran i an um nain a hertu in a duhnak ah kipah a her fate tak thawn a teh ṭheu. Khimi thli tio lawng kha, a lawng zapnak te kha fate ten a si. A lawng cu tumpi a si. Culai cun a duhdahnak fer, herternak cun cumi lawng a fehnak ding cun ṭet timi lawng zapnak fate khan a neh si. Cuvekin kan nunnak tla hi in mawngtu kha kan lei hi a um a si. Hinah ziangtin ngan hrih ti le meisa vek si. kan nei meisa si. Innsungsang ah nu le pa karlak ah kan lei kan ṭhing lo a si cun tawk ol zet, tawk ol zet. Pathian zaangfahnak in innsungsang kan nun tikah innsungsang a um a sinak kan thei. Ka nupi neihnak hi 48 thlang. Tusun tuni ah ka lei hi tu tiang ka ṭhing thei hrih lo. Ka nupi in tla mah khuanhlonnak a nei ruangah a si. Tusun tuni ah kan buai em lo ih tusun tuni tiangah ziangtin kan buai, kan um khalle, ziangtin kan buai si khalle, kan buaimi kan nunnak tampi in kan nun ei har hman ta seh, Pathian in ka kut cu ka nupi parah voikhat hman thlah siang lo. Ka nupi parah kut thlah siang dingah cun weaker vessel simi ka nunnak ah an si, nunau cun an si ti ka theih ruangah weaker vessels kha ṭha tein kan nunnak kan theih a ṭul. Curuangah cun lei timi hi innsungsang ah kan nupi, kan fale pawl an nunnak damtertu himi kan lei kan hman thiam a ṭul. Ziang a hrih ti te cun ramsa phunkim le vate, rul le tifinriat thil um phunkim tla cu khawingam in theih an si. Minung in khawingam in an um. Asinain lei cu zohman in an khawingam thei lo. Lei cu uk theih a si lo ih sual thihnak tur thawn a khat. Sual thihnak tur thawn a khat. Kan lei thihnak tur thawn a khat. Si hman ta seh. Zumtu nang le kei tusun tuni ah kan tuksal, kan tuksal lei hi a hnuk in kan hmang thei. Sinain cumi lei kan hmanmi cu tur in a khatmi cu thluasuah thawn a khat thei si. Hallelujah! Ziangruang tile cumi kan lei kha a hnuk lei kha ummi cu a pawng lei khan kan tuah thei. Curuangah cuti thotho in, cumi cu Pathian Pa rori hman kan thangṭhat. Cun cumi cun Pathian bangpimi sersiammi minung pawl kan camsia. Himi ka in minung sersiammi Pathian cu kan camsia ih himi Pathian in, himi kan ka in Pathian kan thangṭhat. Curuangah cun na sungah, cerhti sungah tikha le tinung a um thei maw si? A ti. Curuangah cun cerhti nung le tikha cu kan nei thei maw si? Curuangah cun tusun tuni ah kan lei timi kan kilven ṭul timi kha theihter ka duh. Curuangah cun Peter kuat khat 3:10 khan mi tu kan siar zo. Ziangahtile nunnak a duhtu cu thil ṭha ihsin a lei sup aw sehla, hrokhrawlnak le hrokhrawlnak tong lo dingin a hmur sup seh a ti ruangah cun tusun tuni ah mi piangthar pawl in ziang ka ṭong ding timi khi ralring tein kan theih ṭul. Tusun tuni ah hmailam kan nor rero. Tusun tuni ah Sa Isaac in thu a sim tikah kan nunnak ka lungawi zet. Pakhat te bet ka duhmi cu dungthluntu khanpi pakhat a fate pariat thu kha. Nannih parah Thlarau Thianghlim a thleng ding ih huam nan ngah ding a ti. Huam nan ngah ṭheh hnu ahcun Jerusalem, Judea, Samaria, leilung hmun kin tiah ka tetti nan si ding timi si. Asinain King James kan zoh sal tikah cutin si lo. Both Judea, Samaria timi um. Both timi a tel. Cumi cu kan innsungsang ah keimah in kan nu tham tla ti. Hi kan nunnak kan zoh sal tikah kan fale tete hi a ṭha kan ti ko nain hmailam kan nor vivo hi mi kan chim rih. Asinain kannih lam kha dunglam both timi kha kan nun kan nei nawn lo. Both timi cu ziang ti le cun cahnah pahnih hi both sides timi si. Both sides si khatlam khatlam ti si. Curuangah cun Jerusalem ṭuan cingin, Samaria ṭuan cingin, Judea ṭuan cingin cumi kha innsang kha hngilh ding kan si lo. Minung tampi hi viak kan neih ruangah cun ziangah himi a ṭih cung ka sim. Falam lamah tampi, evangelist um, Kawlram tampi um, nu le fa hngilh khop tiangin, nu le fa cu inn dunglam ah ziang kha ti rawl har rero ih a ummi pawl kha zianghman zoh ding um lo tiangin, Mi tampi sawisel ding tiangin evangelist tampi kan um. Board timi kan neih lo ruangah. Curuangah cun tusun tuni ah himi kohhran, a nungmi kohhran nan si. Curuangah cun hmailam kan nor pek in dunglam umpi pawl kha ziangtin an um ding timi kha kan theih a ṭul. Dunglam timi a thupi tuk. Ziang ruangah? Thlacamtu timi a thupi tuk. Peter tla thawng a tlak, thawng a tlak lai ah a dunglam ziang an tuah? A dunglam kohhran thlacamsak, hmailam nor dingah thlacamsak. Paul tla a nor vivo Pathian thuthang tla sem theinak dingah thal ralthuam kim ṭha ten a za ten a sim hnuah a fate 18, Efesa khanpi 6 a fate 18nak ziang a ti? Hmailam ah ralṭha takin nor in thu ka sim theinak dingah, Pathian thucah tak ka sim theinak dingah dunglam thlacamnak in bawm uh, tiah a ti. Curuangah cun dunglam ihsin bawmtu kan ṭul. Zian timi, suanmu timi hi amah te lawng a cak lo. Cungtlawng ah capohnak an hmang cu khi sian that cik. Lumte cungkua kha capohnak hmang i ka u ka rual nangin a cal kap aw, ziang seh, a cal kha nangmah kah kha ṭha a ti. Cule ani ta rual pan ta zum i Lumte pan ta cal a kap. A kap tikah cun a zian kha fat malte lawng ret cu. Cun suan tumpi kha, a suanpi kha hitin a tlak kan hmu. Sia thleng lo. Semai a tlak. Cu tikah cun a sia cu a tal ciamco i, a ṭih ciamco i, kan ṭih thluh. Cutikah zo sia that ding ti kan ti thei nawn lo. Cu Congkhuapa nih amah rori nih khin LG in a kap i cun a thi. Cucu minung an capoh awknak, Laimi cu kan capoh awknak cu kan theih lo dan maw? Ziang ruangah bawl timi na nei sa cun a zian kha tampi na khat pin na tat ding a kah tikah cun a zaten lukuai thei, a thei kha kan tuah ding. Ziangtin suanmu a hmual neihnak ding cun dunglam thlacamnak a tel lo cun zianghman feh thei lo. Dunglam thlacamnak hi a thupi. Curuangah cun mission kan tuah tikah, hmailam kan feh vivo tikah, God's Side of Mission timi hi thlacamnak in, peknak in, hmai nornak in himi a bangrep in kan feh tlang dingmi si. Ziangahtile hmailam feh duhmi kha cerek, kan mi suanmu ṭha tein kan pekmi kha, zian ṭha tein kan pek lo si, ṭha tein feh thei lo ding. Curuangah cun thlacamtu pawl in an cam, an cam, an cam ding, an feh dang ding ahcun thusimtu kha seh, ziang an tuah ti kha seh, thlacamnak kha ṭul zet. Cuvekin a pektu pawl hmuahhmuah tla an pek theinak thlacamtu tla ṭul thotho. Peknak lam in. Mi neinung in an pek lo si cun ziang kan tuah thei ding. An thinlung ah Pathian hna ṭuan theinak ding thlacamnak thawn kan feh ding a ṭul sa si ti hi kan thei thei. Curuangah cun himi tulai ziang ruang ka siar duh ti le ka rel duh ti le ka tulai kan nauhak pawl ziang kan tuah ding timi hi kan fate te ziang kan kilkhawl ding timi nannih cu tu ah hin ṭha tein hmailam nan nor i nan feh thei ruang ka lungawi zet. Tu mino teenage, 13, 14, 15, 16, 18, teenage mi pawl minung tampi ma ka tong man lo. Minung pahnih pathum lawng ka tong. An nun ah ziangtin um timi in sim tikah ka ri a sia. Nan lo nanmah nan thei thuh zo. Keng thuanthu tla nan thei thuh zo. Ziangtin kan mino ziangtin um timi hi. Tu hi vantuah piang i a cangan mi lawrkhawm timi tulai san technology le kan Laimi timi thuanthu ka siar tikah ṭihnung zet um. Curuangah cun nauhak pa pakhat kum 13 a simi himi thu i kan rel le pa thawn a video zohmi, a TV zohmi, a nunnak ah ziangte um timi khi na fapa hneksak dah maw ti. Si, ka hneksak lo ti. Mah te lawnglawng um. Cucu a pu pan a vote tuahsak tikah hi a hnaṭuannak hi ṭha tein a vun sim fiang. Hi malte ka siar ta dingin ah, nu le pa pawl himi kan sim a ṭul, himi kawhhran le hi kan umnak dingah himi thusim dingah a fial ruangah cun tusun tuni ah biakinn kan phuang ngam a si. Kawlram ah cun himi kanmah section lam DC lam khat ah himi kan phuang. Ziang ruangah ti le suggesting timi tuahmi, bullying timi tuahmi tampi in an tuah ruangah farahmi tam pawl in an tuah deuh deuh kan ṭhing thei nawn lo. Mino tampi an siatsuah. Curuangah a tlangpi in cyberbullying ti kan hmuh theihmi cu blogs, web page, MySpace bulletin, Facebook wall, chat room timi pawl ah kan hmu thei ti. Kan fate pawl an thiam tuk. Curuangah na fate pawl khal amah lawngin fung rei tuk tuk a hmang a si cun ziang a si ti thup ten zoh aw. Cule khimi computer an hmang tik khalah inn khan sung lawngah ret hlah seh, mi hmaiah lang theinak dingah ret seh ti si. Cuti kan ti le anmah lawng tein an ret a si ahcun tusun tuni ah kanmah himi technology a ummi hi Laimi pawl in khi ka um ve ding kan si ruangah cun hi technology hin tampi in siat ding. Thil ṭha tampi a suah thei vekin kan nunnak ah himi kan zoh deuh ding. Ram ṭhangso zetmi pawl in an buaipi zetmi thil pakhat cu cyber bullying a si i cucu Lai ṭong cun kan theithiamnak dingah himi cu ṭong khi ka let lem lo ding. Cumi siar nan leh dingah cyber bullying timi cu ziang a si timi kha. Ziang ruangah ti le nu le pa in an sim pang a si le computer le dang thil pawl tla in phitsak ding ti an ṭih ruangah kan fate te pawl kha himi hi nauhak tete in ziang thei lo hmang kan nain khan TV an zoh, TV khimi kha game an rak thei thluh. Tu ka tupa te cu ve khi an um tikah cun nu le pa pawl in an fate kha an lem tikah fung in an lem, nau um an paih lo tik khalah an fate fung in a um. Curuangah cun tusun tuni ah minung lam in thiamnak a karh tuk ruangah cun tu hi ṭihnung zetmi kan si. Ziang ruangah ti le, ziang ruangah an tuah timi thusuh cu a lehnak cu a tanglam vek a si. Za ah 51 in le mipa 18 nunau an tam deuh si. Mipa thangthar cun fala tlangval ruangah tiah an ti. Cule pahnihnak ah za ah 23 le nunau 24 mipa thangthar pawl cun rualpi pawl in fial ruangah tiah an ti. Cule cun pathumnak ah za ah 66, nunau 66, cule za ah 60 mipa thangthar cun nomnak umhar phen ah kan tuah tiah an ti. A palinak ah 52, za ah 52 nunau pawl in cun nunau le mipa ve cun hivek zuk le cangan cu ca kan ngah ruangah ti an sawn. Ciangah cun tusun tuni ah himi ca hi kum 2015 a nganmi si. Kum 2019 cu kum 8 rei zo. Tu kan Laimi lak ziangti um ti ka thei lo. Piangthar lak ziangti um ti ka thei lo. Tusun tuni ah thlarau ah nasa tein kan ralrin ṭul. Kanmah hmuh rawh sawng lak kha seh, khi Rangoon kan umnak khal seh, hivek thu lai tampi in tarih kan pek awk dah ṭul. Curuangah cun tusun tuni ah himi minung lam in kan tin lo a si khal le Bawipa Pathian ṭanpinak cu kan dil ding a si. Curuangah a thar in thlarau ah kir sal uh sih timi kha. Galati khanpi 6, a fate 8 kha kan siar a si ahcun Galati ahcun tisa mi le thlarau mi kanmah te kan tuhmi um a si. Thlarau na tuh le cun thlarau na at ding i tisa mi si te tisa na at ding timi a si ruangah tusun tuni ah kan tuhmi, kan tuahmi timi kan theifiang a ṭul. A pasarihnak ah, Galati khanpi 6, a fate pasarihnak, paruknak ah, pasarihnak ah, bumin um hlah uh. Pathian cu hmuhsuam ding a si lo. Ziangahtile mi in an tuhmi cu, cumi cu a at thotho ding a si. Curuangah amah in tisa lam ih a tuhtu cu tisa ih ta siatralnak an at ding. Asinain thlarau lam a tuhtu in cun thlarau ih ta kumkhua nunnak an at ding a ti. Tisa le kumkhua nunnak cu ziang si kan tuah ding timi cu tusun tu ni ah kan ca hi run siar ding ka duh. Bawipa Jesuh in ziangtin ti a thurelnak ah, John khanpi 6 a fate 63 ah, mi tinungtu cu thlarau a si. In tinungtu cu thlarau a si. Tisa cun zianghman a ṭhahnem lo. Nan hnenih ka simmi thu pawl cu, thu pawl hi thlarau a si. Curuangah Baibal ṭongkam timi, ṭongkam fakhan fangkhat kan timi tusun tu ni ah Bawipa ṭongkam cu thlarau thu a si. Baibal ṭongfang hi kan nunnak kan neih ding a ṭul. Thlacamnak thawn kan neih ding a ṭul. John khanpi 6 a fate 35 ah Bawipa in sim sal. Keimah hi nunnak sang cu ka si. Keimah ih a ratu cu an rialrawng dah lo ding a si. Keimah ih zumtu cu an tihal lo ding. Cumi cu kan thei ko. Kanmah in rat kan duh maw? Kan rat duh lo timi si. John khanpi 4 a fate 24nak a olte. Pathian cu thlarau a si. A biatu pawl in thutak le thlarau in timi kha. Khimi kha ṭhaten Baibal share tengteng la. Thlarau in bia tengteng seh ti a ngan. A thlarau bia seh ti an ti lo. Bia tengteng ding a ṭul. Pathian cu thlarau a si ruangah a biatu pawl in thlarau le thutak in bia tengteng seh ti. John 15:5 lamah ta ziang a ti. Keimah cu tabit hri ka si, nannih hi a hnge nan si. Zokhal hi keimah a um ih amah ih ka um a cit ahcun cumi pa cun rah tampi a rah suak. Keimah lo in zianghman nan tuah thei lo, a ti. You can do nothing without me, a ti. You can do nothing. Nang in zianghman tuah thei lo, kei in zianghman ka tuah thei lo. Bawipa kan um lo ahcun, amah kan sung um lo ahcun, a thu in cutin in sim, amah in, ziangah ka ṭong cu thlarau a si. Mi tinungtu a si ruangah cun rah tampi kan rah theinak ding Bawipa Jesuh ah thlacamnak thawn, Baibal siarnak thawn, tetti khannak thawn amah kan peh le ringring ṭul. Cule Saam 150, a fate 6 kha ziang a ti. Thaw a neimi hmuahhmuah in Bawipa thangṭhat uh a ti. Thaw a neimi. Thaw a neimi hmuahhmuah cu tampi si. A ziang thlacam, Bawipa thangṭhat tu ziang minung malte kan um. Rom khanpi 9 fate 9nak ah ziang a ti te cun, Bawi Khrih thlarau nei lo tu cu amah thawn a tel seng lo ti. Amah thawn kan pehpar lo ti. Bawi Jesuh thlarau neitu, mi piangthar, Jesuh ti random ka Pa le ka Pathian ti a neitu pawl in cun kan nunnak tetti kan khan thei. Curuangah cun Saam cangantu pa khal in Bawipa thangṭhat uh ti. Bawipa thangṭhattu cu piangthar pawl, amah a um ringring pawl, cumi cu kan nunnak ding a si. Hallelujah! Curuangah cun Efesa khanpi 6 ah khan 23 ah ziang a ti. Bawipa kha cat bang lo a duhdawttu hnenah Bawipa zaangfahnak cu um seh, tiah a ti. Curuangah cun tusun tu ni bangten um ding men kan si lo. Cule kan zio ve, ka cem zik, ka ṭheh zik thlang thinsau hram uh. Ziang ruangah ti le, nehhnu cu ka ra thei nawn lo ding ka zum lo. Caan ka ngah si cun ka ra leh ding ih, ka rat ding ta a har zet ding. Asinain tu hi hlan vekin ṭong thiam sehla thucah tampi ka duh. Thucah tampi ka duh. Ziangahtile kan fale pawl hrangah hmailam ziang kan ruat ding ti kan um tikah inn pakhat kan va leng in kan fa kan nau pawl umdan ka zoh tikah hmailam ah ziangte kan um pei, atu ah hitin kan um si khaw, hmailam ah ziang kan um pei timi hi kan ruat ta tikah minung kan nunnak hi Pathian thu lo in cun zianghman amah khan um lo. Amah khan um lo. Leilung cun nikhat hnu nikhat kan fimnak a karh deuhdeuh, a karh deuhdeuh. Leilung cun fimnak hi Pathian thu in a lan lo ahcun, kan nunnak hi a lan lo ahcun, tusun tu ni ah mi hitin kan um thei lo ding. Curuangah Salm 139 hi, Salm 139 fate 1 ihsin 4 tiang tla khi kan zoh sal tikah Bawipa Pathian hmaiah a nunnak a hlan aw i, Pathian hmaiah a nunnak a pek aw i, cucun a nunnak ziangtik a um ti kha hitin amah tetti khannak, hitin tetti rin khan. Salm 139nak ah ziang a ti ti le, Maw Bawipa, nangin i zohhnit awla i thei thluh zo. Nangin ka to le ka din na thei, a ti. Ka ruahnak khal hlapi ihsin na thei. Ka fehnak zin le ka zaunak cu na helkual ih ka lamzin hmuahhmuah cu na thei ṭheh. Ziangahtile ka lei ah ṭongkam kam khat hman a um lo nain, ngaihnik, maw Bawipa, cu nangmah na thei thluh, a ti. Bawipa ih theih lomi ziang um lo. Kan sinak zaten thei thluh. Khuitawk na to, khuitawk na ding, khuitawk na feh, khuitawk na it. Bawipa in thei thluh ko. Bawipa in tusun tu ni ah kan sinak in thei ruangah cun amah hnenah thlacamnak thawn kan feh ṭul. A fate 23nak ah, Maw Bawipa, i zohhnit awla ka thinlung hi thei aw. I hniksak awla ka ruahnak pawl hi thei aw. Keimah ah lamzin sual a um asile, in zohhliah awla sanmureng zin ah in hruai hram aw, a ti. Ṭhaurah tet sanmureng nun ah i hruai hram aw, a ti. Salm cangantu pa in cun ziangtin thla a cam, Maw Bawipa, i zohhliah aw. Kan nunnak nitinte Bawipa zohter kan ṭul. Bawipa sitsi ding kan ṭul. Pawra fanki paruk ta kha hlan tla kan sak rero. Ziangahtile Bawipa thuhla timi cu kan nunnak kan ṭul bikmi a si ruangah. Thufim bung 6 khanpi 20 ah, ka fapa, na pa ih thupekmi cu thun awla na nu ih daan cu hnong hlah. Na thinlung ah ṭawnṭen ringring awla na hngawng ah orh aw. Na feh tikah cucun a lo hruai ding ih na ih tikah a lo kilkhawl ding. Na ṭhang tikah nunnak, na ṭhang tikah a lo be ding. Ziangahtile thupek cu mei a si ih daan cu eng a si. Cun nunnak thusimnak hi kawknak pawl cu nunnak lamzin a si, ti. Tusun tu ni ah ngaita har zet ding, ka um zet ding. Asinain a ngaitu mi, a laktu mi pawl cu nunnak nan neinak ding a si. Ziangah nun thusim timi kan nunnak ngai ding kan ṭul. Himi kan siar sal tikah kan nunnak ah thu in sim ringring. Pathian mi pawl in leilung tlun ah Pathian thuthang ṭha hi a pehpei nungter ding kan si ruangah tiin himi hi an ngan ciami kha ṭha tein kan zoh tuk kan ṭul. Cule curuangah mitui kan sim zongmi dungthluntu khanpi pakhat a fate 8 kha, asinain Thlarau Thianghlim nan parih a rung tlun ahcun, tlun ahcun huam nan nei ding ih ti. Both Judea and Samaria ti. Both timi kan nunnak kan nei tengteng a ṭul. Innsungsang kan hngilh lo ding. Ziangruangah tile Joshua te pawl raldonak le Israel pawl raldonak kan zoh sal tikah dunglam ihsin an mi kha a zaten khuapawl an suak thluh. Asinain dunglam ih ral kha ziangtin dunglam ih ral an neh timi kha Baibal tampi kan hmu. Dunglam kannih khanṭat kha ṭhaten kan neih ding a ṭul si timi kha sawm ka duh. A netnak bik ah tulai san tiluan a phunphun a lian sangin tu cu na kan thei vivo ding. Tusun tuni ah kan nunnak ah Pathian ro sunglawi a simi kan nunnak ah kan nei dingmi cu a thupi zet i, dan thupeknak, dan thupeknak 30, Dan thupeknak 30, a fate 19 hitin a ti: Nan hmaiah nunnak le thihnak, malsawmnak le camsiatnak ka ret zo, ti a lo theipitu dingah tuihni ah lei le van ka ko zo. Cuih ruangah nangmah le na cithlah pawl nan nun theinak dingah, nangmah le na cithlah pawl nan nun theinak dingah nunnak hi hril aw. Nunnak hi hril aw. Cuticun Bawipa na Pathian cu na duhdawt le a aw ngaimi amah na kop thei ding, ziangahtile anih cu na nunnak le na nun khuasaunak a si, a ti. Pathian thu hi kan nunnak le kan nun khuasaunak a si. Curuangah tusun tuni ah kan thinlung hi kilveng a si. Thil hmuahhmuah lakah a hleice in na thinlung hi kilveng aw. Bawipa in kan siarmi tu ah Pathian kan zaten thluachuah pek hram seh. Amen.